Munkundire nsubire ndabahe mwiriwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana muherereye muri Canada, Amerika, abari muri Kenya, Uganda, South Africa, Tanzania, muri ngaho mu gihugu kibanyi mu Rwanda, abari ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru tubazaniye rero reka tubabwire ko mu gisata c'umutekano abapolisi muri komine Mugere ni mu ntara ya Bujumbura muri karitsiye Ruziba baraye bakoze ibara, baraye bagandaguye umunyagihugu aho bari bateje umutekano mukeyi, barakaba hari igihe c'isaha zibiri z'umugoroba aho bari bariko barafata amapikipiki bafata abamotari bababuza gukora. Bateje zuguru rero muri abo bamotari birangira canke bihera barashe umunyagihugu azwi kw'izina rya Nkurunziza, uyu yahora aba ngaho mu Ruziba. Umwe muri abo bapolisi batezaga zuguru, babiri muri bo bakomeretse harimwo uwitwa Manirabona Bonfils Murantunge hamwe na Rukemampunzi Epitas. Abo ni abapolisi bakomerekejwe n'amabuye yatewe n'abanyagihugu inyuma. Abanyagihugu yo kwanka ko ayo mapikipiki yari yafashwe ashobora gutwarwa canke kujanwa. Abamotari bahora bavuga ko n'ayandi mapikipiki yafashwe batigeze bayasubizwa nk'uko bari bariko bararekarama canke bariko baraburana. Abanyagihugu bahise baza barashigikira abo bamotari bakorera hafi y'isoko yo mu Ruziba, bashigikira babwira abo bapolisi ko badashobora gutwara ayo mapikipiki ko kandi niyo baciye bayajana abanyeneyo badasubira kuronka izo ngendeshwa zabo. Biboneka ko rero abapolisi muri kino gihe badashigikiwe n'abanyagihugu, batizewe n'abanyagihugu bivanye n'ibiturire abo bapolisi bahora baka abanyagihugu. Nayo tuvuye kuri iyo nkuru y'abapolisi reka tuje mu gisata ca politike. Mbere yuko twinjira muri politike wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Muri politike rero naho zuguru hagati y'ibihangange vyahoze muri CNDD FDD navyo biriko birajyana, bariko baramarana muri kino gihe. Hariko harazamuka canke haraduga icuka co gukura nyenecubahiro Varisito Ndayishimiye. Ni benshi batifuza ko Varisito Ndayishimiye abandanya atwara igihugu c'Uburundi. Ni benshi bavuga ko Varisito Ndayishimiye hari vyinshi ariko arakora bitanezera abarundi bose muri rusange. Ni kenshi hagenda humvikana imvugo zivuga ko Varisito Ndayishimiye ategerezwa gukurwa kugira ngo igihugu c'Uburundi kironke amahoro n'umutekano, ko
ko Varisito Ndayishimiye ari we yishe igihugu kuba yaragiye ku butegetsi, ariko yaja ku butegetsi hakaba hari ibicocoro, abagabo bakomeye cane, abajenerali barwanye bahoze mu muhari CNDD FDD, gushika n'ubu bakaba bakiri muri CNDD FDD nyine. Ivyo bintu ni ibintu bikomeye cane biriko biragenda bishikira buno ubutegetsi, harimwo abavuga ko Varisito Ndayishimiye ategerezwa kugenda, abandi nabo bakaba bashigikiye Ndayishimiye. Ndayishimiye hari abatabona ko amaramara kandi akanamaramaza igihugu iyo ariko aragira ico ashikiriza. Hari benshi rero banariza ivyo avuga, ivyo ashikiriza, bakaba bafata ingingo y'uko uyu mukuru w'igihugu adakwiye kuba ari we aserukira abarundi bose muri rusange, bikaboneka ko hokabaye hari icakorwa canke igikorwa hama ibiriko biragenda biba ngaha mu gihugu c'Uburundi bigaca bihera. Ibintu ntabwo biza koroha na gatoya muri bino bihangange. Koloneli Reveriyano Ndikuriyo uyu aramutswa umugambwe wa CNDD FDD, ariko nanone nawe ntavuga kumwe n'uwutwara igihugu c'Uburundi ari we Ndayishimiye Varisito atwaye muri kino gihe, afise inkoni y'ubutware yita ko ari Sebarundi. Ibiriko birabera rero muri buno butegetsi bwa CNDD FDD biraboneka ko ari akamaramaza. Abasirikare barungitswe muri Kongo barasavye ko bogomborwa ariko ntibagombowe. Abo basirikari kuri kino gihe baribaza niba ari igihano barimwo ngaho muri Kongo. Benshi muri bo bakaba babandanya gupfira kuri urwo rugamba. Barungitsweyo ngo wogira ngo ni igihano bashizwemo na Varisito Ndayishimiye hamwe na Liyetona Jenerali Prime Niyongabo. Aba nibo batwara igisoda, aba nibo bafashe ingingo yo kurungika abasoda muri Kongo. Hari abatorotse rero, umugwi w'abasoda batorotse barajabuka bashika kw'icumi, barataha baravuga bati aho kugira tuzogwe muri Kongo, tuzogwa iwacu muzodupfunge, tuzogwe mw'ibohero, ariko iryo bohero riri mu gihugu cacu. Abo basoda berekanye agashavu kabo, barerekana umubabaro wabo wose, aho baciye bafata ingingo nyene, iyo ngingo yo kujabuka yo guta urugamba. Bagishika ngaha mu gihugu c'Uburundi nabo kuri kino gihe baraboshe, barapfunzwe, bafungiwe mu biro mw'iperereza rya gisirikare. Ngaho niho baciye bajanwa gupfungirwa, ngo ntago bajanwe mu mabohero ya gisirikare canke mu yandi makambi nyine, na cane cane ko hari amakambi afise amabohero. Baciye bajanwa gupfungirwa mu biro vy'iperereza ry'igisirikari c'Uburundi. Ubu abo basoda niyo baboheye, ariko haribazwa imvo baboshe, kandi bari bararungitswe ku rugamba gukorera, gucukura, kwimba inzahabu z'abo bategetsi. Muri kino gihe rero ni akamaramaza. Ku makuru yacu ataha ku munsi w'ejo tuzobaha imyidondoro y'abo basoda baciye bata urugamba, bakomoka bagahunga bakagaruka ngaha mu gihugu c'Uburundi. Tubibutse ko hari n'abandi benshi bagiye baromoka bagahunga, bo ntibagaruke ngaha mu gihugu c'Uburundi, bakabandanya baja mu bihugu vy'amakungu. Kugira ngo aya makuru aze
aragushikira wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone hama uraca uja ngaho iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri amakuru ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane muri abo kubahwa amakuru yacu nakagaruka nagahwane ndabikebanuye.